Sean ag Léamh A1. Mommy, Daddy, Paul, Léamh, Ludo. Sa chistin. Bhí Léamh sa chistin, bhí Paul sa chistin, bhí Ludo sa chistin, bhí Ludo sa bhosca. Bhí sa chistin sa bhosca. Sa bhosca. Bhí Léamh agus Paul sa chistin, bhí Léamh ag gáire, tháinig Mommy isteach. A bhamí sa Léamh, bhí Paul agus Ludo sa bhosca. Agus ag gáire, tháinig isteach sa. Sa ghardín. Bhí Paul sa chistin, tháinig Mommy isteach. Cá bhfuil Léamh sa Mommy? Sa ghardín sa Paul? Agus cá bhfuil Ludo sa Mommy? Scoil a bhamí sa Paul. Cá bhfuil sa ghardín scoil. Ag Léamh. Bhí Paul agus Léamh sa ghardín. Bhí Léaróid ag Paul. Léamh a Léamh sa Paul. Léamh Léamh. Ó, tá Léamh agus an Léaróid ag Léamh sa Paul. Léaróid. Léamh. Tá. An. Cá bhfuil Ludo? Bhí Léamh sa ghardín, chuir sí Ludo sa bhosca. Tháinig Paul amach sa ghardín. Cá bhfuil Ludo a deir sé? Huff, huff. Léamh Ludo amach. Ó, sa Paul. Bhí Léamh ag gáire. Chuir sí amach a deir sé. Huff. Sa chóifre. Bhí Léamh sa chistin, bhí Paul sa chistin, bhí sé sa chóifre. Tháinig Mommy isteach. An bhfuil an Léaróid sa chóifre a bhamí sa Léamh. D'oscail Mommy an chóifre. Wú! Sa Paul. Léamh Mommy. Bhí Léamh agus Paul ag gáire. Sa chóifre. D'oscail. Cá bhfuil Paul? Bhí Daddy agus Léamh sa ghardín. A Léamh sa Daddy, tá bosca Míle sa chistin. Riachtanach agus feige. Bhí Paul sa chistin. Bhí sé ag an doras. D'oscail Léamh an doras. Wú! Sa Paul. Agus léim sé amach. Léim Léamh freisin. Bhí Daddy ag gáire. Míle ri, feig, doras, freisin. Cá bhfuil an Léaróid? Bhí Paul sa chistin. Ní raibh Léamh sa chistin. Bhí an Léaróid sa chóifre. Chuir Paul Ludo sa chóifre freisin. Ri sé go dtí an doras. Feig an Léaróid a Léamh a deir sé, agus tar amach sa ghardín. Tháinig Léamh isteach sa chistin. D'oscail sí an chóifre. Huff! Sa Ludo, agus ri sé amach. Léamh Léamh.
Bhí Pól ag gáire. Ní, raibh, go dtí, tar.